Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 9fed Sul wedi'r Trindod. Mae'n ail Sul y mis heddiw, ac felly fe fydd ein llithoedd yn ystod y Gwasanaeth yn dod o Feibl 1620 i ddathlu 400 mlwyddiant a'i gyhoeddi eleni. Gras a thangnefedd I chwi oddi wrth yw ein tad ar arglwydd Iesu Grist. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, I offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, I gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod I wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, I geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac I weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid I ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn I Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, I ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n I fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau I chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol,
trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, angennau a fynegad y foliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysurau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glon, megis yr oedd y dechrau y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianis fyddo enw'r arglwydd.
Daw'r llys gyntaf o ganiad Solomon, yr 8fed bennod, gan ddechrau yn y 5fed adnod. Pwy yw hon sydd yn dyfod I fyny o'r anialwch, ac yn pwyso ar ei hanwylyd? Dan yr efallen ysgyfodais, yno ysgorodd dy fam, yno ysgorodd yr hon ath yn ddig. Gosod fi megis sel ar dy galon, fel sel ar dy braich, gynnes cariad sydd gryf fel angau. Ei ddigedd sydd greulon fel y bedd, ei farwor sydd farwor tanllyd, a fflam angerddol iddynt. Dyfroedd lawer ni allant ddiffoddi cariad, ac afonydd ni sboddant. Bu rhoddai wr oll gyfoeth ei di am gariad, gan dirmygu y dirmygyd hynny. Dyma derfyn y llys gyntaf. Abraham a'i had yn dragowydd. O goniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac na bydd yn wastad, a'n oes oes oedd. Darlleniad o ail lythyr Pedr. Eithir yr un peth hwn na fydded yn ddiarwybod I chwi anwylid, fod un dydd gyda'r arglwydd megis 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd megis un dydd. Nid ydyw'r arglwydd yn oedi ei addewid, fel y mae rhai yn cyfrif oed, ond hir ymaros yw e fe tuag atom ni, heb ei wyllysio bod neb yn golledig, ond dyfod y bawb I edifeirwch. Eithir dydd yr arglwydd a daw megis lleidr y nos. Yn yr hwn y nefoedd a ant heibio gyda thwrf, a'r defnyddiau gan wir wres a doddant, a'r ddeiar a'r gwaith a fyddo ynddi a losgyr. A chanfod y rhaid I hyn I gyd ymwllwng, pa ryw fath ddynion a ddylech chwi fod mewn sanctaidd yn wareddiad a diwioldeb, yn disgwyl ac yn brysio at ddyfodiad dydd Duw,
yn yr hwn y nefoedd gan losgi a mollyngant, a defnyddiau gan wir res a doddant. Eithir nefoedd newydd a deiar newydd yr ydym ni yn ôl ei addewid ef yn ei disgwyl, yn o'r rhai y mae cyfiawnder yn cartrefi. Ar awr pan arglwydd y gollangu dywas, mewn tangnefedd anol gair, canis fy llygau dawelodd, a iachawdwriaeth. Ar hon a baratoes, cer branwyn ebyr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac anogoniant i bobl Israel. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, a oes oesoedd. Amen. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Grist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r denw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd
arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoeth inem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O llalluog Dduw, noddwr pawb o'r sy'n ymddiried ynod, nad oes dim yn erthol heb o ti, na dim yn sanctaidd. Ychwaneg ac amlhad y drigaredd arnom, fel y gallwn, a thyn lliwiawdwr ac yn arweinydd i ni, felly dreiddio drwy bethau tymhorol, fel na chollwn yn y diwedd y pethau tragwyddol, cyniata hyn o dad mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, dyroedd weision y tangnefedd na llybyd ei roddi, fel y boeni gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Yn erth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddiwn ar ein tad nifol. Arglwydd, achub ni rhag bod yn hunanol yn ein gweddiau, a disg ni i gofio gweddio dros eraill. Clyma ni mewn cariad wrth y rhai y gweddiwn drostynt, fel y teimlwn ei anghenion hwy mor fyw ac y teimlwn ein anghenion ein hunain, ac yr eiriolwn drostynt gyda sensitifrwydd, dealltwriaeth a dychymyg, gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Gweddiwn dros yr eglwys, gan weddiwn arbennig dros yr eglwysi hynny sydd wedi ail gychwyn ar gynnal gwasanaethau yn ei hydeiladau, dros yr eglwysi sy'n parhau ar gwaith o ailagor, a dros yr eglwysi sydd wedi penderfynu am y tro nad yw'n ddoeth iddynt agor ar hyn o bryd. Gweddiwn am ras ac ymynedd, am ddoethineb i ddirnad yr hyn sy'n iawn ac yn ddoeth, i bob eglwys ac aelod ohoni, i wneud neu cyd-destun unigol. O arglwydd Iesu Grist, yr hwn a weddiais dros dy ddisgyblion ar iddynt fod yn un fel yr wyt ti yn un ar tad, tyn ni atat dy hun, fel y cawn, gan garu ein gilydd ac i fyddhau i ti, ein huno a'n gilydd, boed hynny trwy addoli gyda'n gilydd mewn adeilad neu'n rhithiol, yng nghymdeithas yr un ysbryd, ac y credo'r byd, mae ti sydd arglwydd, gogoniant Duw Dad. Amen. Ac wrth i ni barhau weddio dros yr eglwys, weddiwn dros yr rhai a urddwyd yn offeiriaid yma nisgobaeth Llandaf dydd Iau diwethaf, wrth iddynt ymgymryd a gwaith a swydd yr offeiriadaeth yng nghanol y cyfnod anodd hwn. O llalluog Dduw, rhoddwr pob dawn Dionys, a osodais yn yr agluniaeth amryw raddau o weinidogion yn deglwys. Dyrod y ras i'r rhai a elwyr i unrhyw swydd ynddi, ac felly cyflawna hwynt y diniweidrwydd bichedd fel y gwasanaethant ger dyfron
gogoniant denw a lles Eglwys, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. A thaflwn a'n golygon ar ein byd. Canwyddion arbennig dros yr rhai a effeithiwyd gan y ffrwydrad y meiriwt wythnos diwethaf. Canwyddion arbennig dros yr asiantaethau dyngarol rhyngwladol sydd yn gweithio i ddod â chymorth iddynt yn ei amryw anghenion. Gweddi gan cymorth Cristnogol. Dduw a'n noddfa mewn cyfyngder. Gweddiwn ros ein brodyr a chwiorydd yn beiriwt heddiw. Dros yr ysbytau wrth iddyn ffrwydro i helpu'r miloedd sydd wedi ei hynafu. Arglwydd cynnal yr rheini sydd wedi colli yn wyliaid. Gweddiwn dros gynhaliaeth i'r cymunedau tlawd sy'n wynebu dyfodol mor ansicr. Dros ddoethineb i arweinwyr. Yn drychineb colled, dyrod y gysur. Yn yr anrhefn ar y nafu, dyrod y dywelwch a thiachad dwyfol. Yn y llanast a'r tor calondid, dyrod y dangefedd. Gweddiwn y bydd yng nghanol yr anobaith a'r celwydd, yng nghanol rwbel y ffrwydrad, y bydd llygedyn o obaith a bywyd. Gweddiwn hyn oll yn enw Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddio dros anghenion ein byd, gweddiwn heno am fyd sy'n well, am fyd sy'n decach, am fyd lle nid oes neb yn gorfod crafu digon i'w cynnal. Dyroi ni o Dduw weledigaeth, o'n byd yn hardd fel y gallai fod, byd o gyfiawnder, lle nid yn rheithia neb ei gymydog, byd o lawnder, lle ni lygrad a drigioni na thlodi mwy, byd o frawdgarwch, lle sefydlu'r llwyddiant ar sail gwasanaeth, ac yr anrhydeddu'r teilyngdod yn unig, byd o heddwch, lle ni orffwys trefn a rym arfau, ond ar gariad pawb at Dduw ac at ei gilydd. Cliw ni o arglwydd a chymorth ni i gysegri'n hamser a'i nerth a'n meddwl i brysio'r dydd o heddwch a chyfiawnder sydd i ddod, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Gweddiwn ros ein pobl ifanc wrth iddyn baratoi dderbyn canlyniadau eu haroliadau tegau neu lefel A, neu gymwysterau eraill a hynny o dan gwmwl y misoedd diwethaf ac ansicrwydd y dyfodol agos. O Dduw, yr hwn arweini pobl drwy dysbryd yn eu cylonau, i chwennych dy berffeithrwydd, i chwilio am y gwirionedd ac i lawenhau yn y prydferth. Goleia ac ysbrydola ni arfyniwn arnat, bob meddyliwr ac ysgrifennwr, bob celfyddydwr a chrefftwr, cyfarwydd a holl athrawon am myfyrwyr ysgolion a cholegau'n gwlad, fel y sancteiddiau'r denw ym mha bethau bynnag sydd wir, pur a hawddgar, ac ydelod y deyrnas ar y ddear, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. A gweddiwn dros bawb sy'n dioddef y noson hon, gan gofio rhai y gwyddom ni amdanynt, enwedig y rhai sy'n cael yr adeg hon yn anodd oherwydd unigrwydd neu anhwylder neu bryder. Arglwydd Iesu, erfyniwn arnat, drwy unigrwydd dy ddioddefaint ar y groes, bydd yn agos at bawb sy'n unig ac mewn poen neu alar heddiw, a pharydd bresenoldeb di droi ei hunigrwydd yn gysur ac yn gymdeithas sanctaidd a thi, dy di waredwr trigarog. Amen. O llalluog Dduw, ffynon pob doethineb, sy'n gwybod a'n hanghenion cyn i ni ofyn, a'n hanwybodaeth wrth ofyn. Dau safwn arnat o styrio wrth ein gwendid, a'r pethau hynny na feiddwn ei gofyn oherwydd ein hangylyngdod, ac na fedrwn ei gofyn oherwydd ein dallineb, bydded yn wyw gedet a'i rhoddi ni, tylyngdod dy fab Iesu Grist, a'n harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Eithir yr un peth hwn a fydded yn ddiarwybod I chwi anwylid, fod un dydd gyda'r arglwydd megis 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd megis un dydd. Yr 8fed adnod o'r 3 bennod o ail epistol Pedr. Amser. Mae'n gallu bod yn ffrind I ni. Amser. Mae'n gallu bod yn elyn I ni. Weithiau mae gennym amser i'w ladd, weithiau dyn ni'n rhedeg ar ei ôl yn ceisio dalan ag ef. Amser, a threigl amser sy'n rheoli pob agwedd o'n bywydau. Edrychwn mwy ar y cloc neu'r watch nag ar unrhyw beth arall am hwn I. Wrth gwrs, y peth gweithaf am amser yw dim ond un ffordd y mae'n cerdded, ac mae'n ein tynnu ni ar ei ôl heb talu dim sylw o gwbl a dim ymdeithio'r ffordd honno neu beidio. I'r dyfodol mae'r amser yn mynd â ni, does ganddo ddim reverse. Pan mae gen I amser, a dwi'n ymlacio, dwi'n mwynhau gwrando ar tic-toc hen gloc yn cerdded. Pan mae deadline yn nesau, a dwi ar ei holi am gwaith, efallai dod â ffregaeth I fwcwl, yna does dim dwi'n cysau mwy, na chlywed sŵn gwawdlyd tic-toc yr hen gloc. Ond eto, yr union tic-toc yw'r sbardun angenrheidiol sydd angen arnaf I gadw fy nhrwyn i'r maen a bwrw ymlaen ar gwaith o fyw. Mae gennym ni gyd, dwi'n siŵr, perthynas rhyfedd ag amser. Mae Leslie Richards yn ei gerdd yn crynhoi natur amser I ni. Hen yw amser, hen cyn bod y byd, cyn bod ymwybod yn fy nghalon ni, a newydd fel yr eiliad newydd sbon sydd newydd fynd am heinioes gyda hi fesul diferyn.
ac eto yr eiliad newydd sbon sydd newydd fynd am heinioes gyda hi fesul diferyn yw'r union amser, y ffrind ac elyn sy'n rhoi ystyr i'n bywydau ni. Bwriwn fod gennym yr holl amser yn y byd a thragwyddoldeb gyda'i gilydd yn ein meddiant, a fydden ni yn ei ddefnyddio, a fydden ni'n bwrw ati greu a chyflawni i fwynhau a phrofi pethau newydd a gwneud y mwyaf o'n bywydau bob muned o bob awr a gwneud y mwyaf o'n cyfeillgarwch ag eraill, ein gallu, faddau, ffeleddau eraill a charu eraill heb fod yna derfyn. Mae tic-toc hyn gloc yn cerdded yn fwy o gymorth a ffrind a chwmni ni nag yr ydym yn sylweddoli nac yn hoffi ei gydnabod mewn gwirionedd. Petai fod gen i oes i baratoi pregeth, yna byddai'n treulio fo oes yn ei pharatoi a mwy na thebyg byth yn ei gorffen, dechreuaf y fori bydd hi. Petai fod gen i oes i ysgrifennu adroddiad, yna bydden ni'n treulio oes yn ei ysgrifennu a byth yn ei gorffen, daw y fori. Amser sydd yn rhoi ystrwythyr i'n bywydau, a'i ddiwedd sy'n rhoi ystyr iddo. Ac os meddyliwn ni am y misoedd diwethaf yn ystod y cloi mawr, y gwir yw, dyn ni gyd wedi profi'r treigl amser mewn ffordd wahanol. I rhai mae'r amser wedi mynd yn ara deg, i eraill mae di hedfan. I'r mwyafrif ohonom dwi'n siŵr mae di bod yn gymysgedd o'r ddau. Ond beth dwi'n cael hi'n anodd i gredu yw bod 5 mis wedi mynd heibio, a hynny wrth i mi edrych yn ôl mewn amrant. A'r gwir yw dwi'n gofyn i fi fy hunan, i ble aeth yr amser, enwedig wrth ystyried yr holl bethau o'n i'n gobeithio eu cyflawni, dal ar ei hyner neu heb ei dechrau, yn rhannol oherwydd doedd dim gwybod yn sicr am faint byddai'r cloi yn para, ac felly daeth paid â phoeni, mae gen ti yfori yn eiriau cysurus, ond efallai nid y geiriau gorau i mysgogi ymlaen ar gwaith. Na, peth rhyfedd yw amser. Un o sgiliau mawr bywyd yw dysgu defnyddio ein hamser yn ddoeth, i fyw pob muned yn ôl ein gallu, oherwydd nid yw amser yn aros yn ei unfan. Nid ydym yn dduw, ond yn feidrol. Yr ydym yn ceithion i amser. Yr ydym yn gyfyng i amser. Yn yr ail lyth hyn o ail epistol Pedr, cawn yr awdur yn myfyrio chydig ar amser. Nid o bersbectif dyn, ond o bersbectif Duw. Yr un sydd ydy hwnt i amser, yr un sydd awdur amser. Y Duw a ddaeth yn rhan o amser yn ymgnawdoliad ein harglwydd Iesu Grist. Cawn awdur yr epistol yn dweud, eithir un peth hwn na fydded yn ddiarwybod i chwi anwylid, fod un dydd gyda'r arglwydd megis 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd megis un dydd. Fod un dydd gyda'r arglwydd megis 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd megis un dydd. Un o ddisgwyliadau mawr yr Eglwys fore, oedd y byddai Iesu yn dychwelyd yn ei ail ddyfodiad i'r ddeiar, yn farnwr cyfiawn, i gasglu'r gwaredigion ynghyd, didoli'r defed oddi wrth y geifr, a sefydlu nefoedd a ddeiar newydd, sefydlu teyrnas ddiw ar y ddeiar, unwaith ac am byth, ac hynny yn fuan iawn. Amser yn cael ei lyncu yn rhagwyddoldeb Duw. Yr oedd hwn yn gred fyw, cred oedd yn ysgogi'r Cristionogion cynnar yn ei gwaith a'i ffydd. Wedi'r cyfan, doedd neb ohonynt am i'r Iesu ddychwelyd yn syndod a'i cael nhw'n seguro. Ond wrth i'r flynyddoedd troi'n degawdau, dechreuodd rai o'r Cristionogion cynnar hyn aniddigo a cholli ymynedd. Ble mae'r arglwydd? Pam nad yw wedi dychwelyd fel yr addawodd y byddai cyn ei ddyrchafiad? Na, roedd rhai am weld yr arglwydd gogoneddus yn ei fawredd yn dychwelyd ar y cymylau, a dyma un o'r resymau ar ysgrifennwyd ail epistol Pedr mwyn ateb rhai o'r Cristionogion diamynedd hyn. Ac felly cawn yr awdur yr epistol yn dweud ac yn esbonio fod un dydd gyda'r arglwydd megis 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd megis un dydd. Hynny yw, nid yw Duw yn cyfyngiedig i amser. Nid ni sy'n rheoli amserlen Duw.
Beth yw 1000 o flynyddoedd i Dduw, ond megis un dywyrnod. Yn hytrach, y mae Duw wedi rhoi amser yn rhodd i ni, mwyn i ni ddysgu i'w ddefnyddio yn ddoeth, a hynny nid yn unig ar ein lles ein hunain, ond ar lles eraill hefyd. Chi'n gwybod, yn ein byd ni, y peth mwyaf gwerthfawr y gallwn ni ei roi i rywun arall yw ein hamser. Yr amser i wrando, yr amser i siarad, yr amser i fod yn gefn. Mae'n hawdd i ni anghofio mor werthfawr yw'r rhodd o'n hamser ni i rywun arall. Roedd rhai o'r Cristnogion cynnar yn prysuro eu hunain, yn disgwyl ac yn gweddio am yr ail ddyfodiad, gan efallai anghofio y gwaith mwy sylfaenol Cristionogol o weini ar ei gilydd mewn cariad, ac nid yw hynny byth yn wastraff amser. Ac efallai, wrth i ni feddwl am amser, ein hamser ni, cofiwn ein bod o hyd yn sefyll wrth ymyl tragwyddoldeb. Tragwyddoldeb does gan amser ddim grym, lle mae gwaith a hamdden yn troi'n un, a 1000 o flynyddoedd megis un dydd, lle cawn fwynhau tragwyddol wledd yr oen. Mae'n amosib i ni ei ddychmygu, ac ofer i'w ceisio. Oherwydd yn y dyfodol mae hynny, beth sy'n bwysig yw'r eiliad hon, y funed hon, yr awr hon, a sut yr ydym yn penderfynu defnyddio ein hamser, lles ein hunain, ond hefyd lles eraill. Amser ein ffrind, amser ein hysgogydd, amser yr rhodd mwyaf gwerthfawr sydd gennym i gynnig i rhywun arall, amser sydd yn cerdded i gyfeiriad tragwyddoldeb. Dwi am orffen trwy ddyfynnu cyfieithiad o eiriau sy'n ymddangos ar ddeal haul mewn gardd cyhoeddus yn Efrog Newydd. Mae amser yn rhy araf i'r rhai sy'n disgwyl, rhy gyflym i'r rhai sy'n ofni, rhy hir i'r rhai sy'n galaru, rhy fyr i'r rhai sy'n llawenhau, ond i'r rhai sy'n caru, mae amser yn ragwyddoldeb. Amen.
clod, melor dechrau seiniau clod, melor dechrau seiniau clod. Tangnefedd Duw, sydd i'w chlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.